Eee ma voi siete già pronti ma ci facciamo una quick tipo o impariamo a sparare direttamente contro i cheater No raga Si forse una quicketta c'è sta Ma si però andiamo così ma che te frega Toro tanto il primo round dopo il primo round già hai capito Io non so manco che mappa c'è Che mappa c'è Potrei anche azzardare un cecchino Buongiorno Ah ma come Richard Titan eh Per tank Ouch That's a lot of damage Sta nade ogni volta mi mangia l'anima Aspetta che torno indietro non c'è uno dietro che mi insegue Eccolo lì Aspetta devo un attimo ricordarmi come si gioca Eh eh Che di nade ferisce Di nade c'è rimuoro di nuovo Non scopo regà Eh non scopo Eh vabbè niente Non scopato Oh gg raga Cioè Vengono a prendere me Vengono a prendere me Arriviamo Preso uno Eh sta arrestando sicuro Dai come non è morto O muori? Dai ucciso Ok Ok nice Troppo rallentato Cazzo Raga però Mi ha preso dietro al muro raga Mi ha preso dietro al muro Col body per giunta What? Eh loro sono troppo veloci Dai Mi ho fatto il body Cazzo Eh potiamo cazzo Perché non abbiamo aspettato un attimino che ce l'avo anch'io? Vabbè Tanto comunque era ammata Senti io non resetto Keep going No non ho resettato sti cazzi Fale se mente gufata Avevate raga sti cazzi Cioè Oh guarda la vita C'è stato un problema C'è stato un vero problema Eh sì Perché io muoio dietro i muri raga oggi? Non spiegate Ma porca Eva sono un deficiente Fortissimo Eh sì Shutter die Shutter die Twitch.tv Twitch.tv Forte Ho già sentito twitch Comunque sto vedendo delle cose Sono le trials Sì Non stai vedendo niente di particolare Sinistra uno Sì Mi pusha No Osho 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 Non sono riuscito a uscire nemmeno con la schivata C'è 3x3 tap Che corre dritto col pompa Ma che cosa è successo? Ma che cosa ho visto Comber Che cosa ho visto? Non lo so A un certo punto si è mischiato tutto con lo scudo E' esploso Vabbè Guardate questo Cazzo Eeeh Quanti colpi di lancia granate ha? Sto pugnaletto Ma che giro ha fatto? E muori Ma quella è una scarlatta? Eh mi sembra divertente Mi sembra divertente Vabbè Conver Con lamento Brutale però Oh martello igneo Allora Vediamo un po' che cosa abbiamo trovato qui Signori cari Sussistenza bersaglio mobile Porco Allora il primo smontato Vediamo il secondo Sussistenza uno per tutti Ottimo Beh direi un ottimo primo giro Vai Io metto lo shutter dive Che cazzo Mi frega Sono un deficiente One hit Ma come mi hanno fatto? Ci hanno fatto double damage Madonna Che due palle No penso di non piccare più da lì Più che altro È più una rottura di cazzo Che te zona Che due palle Ma il racconto dell'uomo morto Regà Ma cioè Due palle Oh Fondo mappa gaming Ma come Come Dove cazzo è? Dietro Ok Era in aria Non l'ho mai visto Ho visto la topolina Sì vabbè ma da dove mi ha tirato? Ma ero a dieci metri da là Ma da dove mi ha tirato? Fuck Ho buttato la super per sto pepega Vediamo un po' come andrà a finire sto scontro Eeeh L'ho congelato No sono finito la sua nade Aiuto Sto a passare Vabbè Io sto per cadere fuori mappa Ma io dico no? Jesus Che è stato? Eh sono io un deficiente Ecco che sta Oddio mio Ero uscito da questo tunnel Perché sono qua Arriva Arriva Ma non mi ha fatto Ma what? Quanto era il test? 99 Sì quasi Sì quasi È lì Eh lo so che è lì Sì Uh Ah ah Ariga Ma sto uno scu Mamma mia Sì sì No no Eh ho perso Ho perso Ho perso Ho perso Stai a far su e giù Sì t'ha preso quella cosa Da mi pupare Ma lascia stava No perché vieni da me Perché vieni da me Sparagli cosa Sparagli cosa Era one Era one Se gli tiravi uno schiaffone Era morto Ma che gli tiravo Eh lo scudo Sì Il tea bag Mi sa che lui ti conosce Sì Titano È one hit So titano Ma che vorrei No ma non ti mato Eh sì mi sa Quelli dall'altra parte Ressatevi GG nice Occhio Occhio che giorno No Eh niente Pensavo fosse da solo Qualcos'altro De ghiaccio O me lo vogliono tirare Non lo so Una gelateria Ah il tea bag Giustamente Perché giocano pvp Tea bag? Eh ma È tipo un'abilità Che Ah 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 Non funziona Non è così What the fuck Ma questo l'ho missato Ma malissimo Con lo shutter dive No no Connessione No rega Errore weasel No zì Si è sparito Ma ha spisellato Non c'è provasa Errore weasel Eeeh Su le mani Delle errore weasel Mor bello È che Corfix Che hanno fatto Non posso rientrare Non puoi rientrare Oh maledetto lui Eeeh Eeeh Niente D'ora è felice E' tipo i simpson Ma non mi ricordo Quale era Oh jesus Ma che schifo Che nade Gli ho messo No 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 Il rest rega Il rest Il rest Il rest Eh si Pusho Pusho Vabbè Allora fate come cazzo Mi pare Magari perdete il round Metto a ride Uno E one E one E one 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 Mi piace fa Ma porco di un vinci So close So close Che bello Guarda come si gioca Rega Così si gioca Nice super Che bella trovata Che abbiamo fatto Rega La maggior parte Delle volte Che prendo il pompa In mano È un trade Eccoci qui Rega Ci siamo It's time to shine Che cazzo è Estrazione C'è l'eruno Per tutti Finito male Finito male Malissimo Ditemi voi Rega Sono incredibile Sono morto E se torre E se E che è Non Dai rega L'ultima chance This is The last chance Aspetta Non guarda E io ti dico Se è buono o rollo Va bene Mamma mia Zì Puoi andare direttamente All'altro Cos'è F Rip Nope Jesus Oh my god Zdra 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 Pronti Com'è Oh Oh No Come il pane Z Sì Semi god E se Attenzione Oh Rega Io mi accontento As fuck Desta roba Ma che sei matto Ci siamo Rega Ci siamo Va bene la maneggevolezza Va bene la cittata Assolutamente Olmos Porco Tonti B C'è B C'è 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 B C'è C'è